Salut à tous, donc je vous présente mon nouveau Gabian Drone, le nouveau prototype qui est sur un format beaucoup plus réduit, en fait simplifié, avec un diamètre entre les deux rotors de 33 cm, donc qui est beaucoup plus compact, avec un nouveau contrôleur de vol et un nouveau système beaucoup plus simple, donc plus léger. Avec ça, on obtient sans problème les 20 minutes d'autonomie. Donc ça, c'est très bien pour la pêche. Quand on a plusieurs lancers à faire, c'est important d'avoir de l'autonomie. Et le système pour lâcher la ligne est en fait réduit à sa plus simple expression, puisque en fait j'ai abandonné le fonctionnement par cerveau avec mécanisme pour un clip tout à fait traditionnel de pêche à la traîne, qui permet, lorsque je vais fermer le barillet tout à l'heure, de bloquer la ligne. Et ça va donc mettre la ligne en tension, bien tendre la ligne sur la direction que je veux pour pêcher, pour poser mon appât, et donc ça va lâcher la ligne. Voilà, donc ça, c'est très très simple. Et c'est souvent les systèmes les plus simples qui sont les meilleurs. Donc là, on va démarrer. Je vais essayer de faire les lancements en simultané des deux cannes à pêche. Tranquillement à mes 300 mètres à 300 mètres du bord pour poser mon drone. Donc là je vérifie que le fil se déroule bien, et puis quand j'aurai atteint la destination, je bloquerai le barillet de sorte à ce que le fil soit bien tendu sur la. Là, je suis en train d'attaquer la fin de mon tour. Je vais bloquer la ligne. Donc on va libérer la libération. Voilà, ça y est, c'est libéré. Là, je vais lui demander de rentrer plutôt vite.
Donc là, j'ai déroulé 100% de la pelote. Tac. Alors, maintenant, je lui demande de revenir. Donc là, je vais demander de revenir en automatique. Ça permet de retendre les lignes pendant qu'il arrive pour se poser. Voilà, donc comme vous pouvez voir, là je le pilote pas, c'est lui qui se dirige tout seul et qui va se poser délicatement. Je vais reprendre le contrôle quand même. Et voilà, il n'y a plus qu'à attendre que ça morde maintenant.